lebitso la ntate Moral Mehala. Khotso bana ba ntate. Khotso ba kgethwa ba re ba maloba. Khotso ba kgethwa ba ka mogai ba Enosh Global Holders Church. Khotso bazalani le dipastor tsa bona. Khotso masioni. Khotso badumedi ba Kriste ka moka ba dikereke tsa go fapana. Badumedi ka moka ga bona ka bopepetla. Ba ba dumelang gore ntate Yeshua magodimo o teng wa phela. Ya le khotsisha ka moka ga lena bana ba ntate. Letšatši la lekgono ke letšatši le lekgethwa. Letšatši lewe ke ile go ka le tshepiša mohlang wola le mehlang yela re kopane le malobanyana fa ka sabatha ya go feta ge re kopane ka le tshepiša ka re tlo boya gape ra kopana sabatha e latelago le ge ke šupa gona mo go sabatha ye. Letšatši le lekgethwa le le kgethilego ke modimo ka sebele tša Yeshua magodimong. Letšatši lewe bajuta ba ile go ba le tšhentšha ka go leka go oketša matšatši ya business. Ba tšhentšha letšatši le la sabatha le modimo mokgethwa a le kgethilego gore ke letšatši lewe bana ba gagwe ba swanelang ke gore ba mo thumiše ka lona. Mme bajuta ba oketša matšatši ya business ka go rata mohlomong ka go rata business goba go rata tšhelete go feta modimo. Ba bona eke ba lusa ge mešomo ya bona ka Friday ye mengwe se ya felela. Ba oketša letšatši la sabatha ba le dira letšatši la go ka go bereka. Ba re tla ya dikerekeng ka disontaga e fela ge le ntate Yeshua magodimong yo a ile go a laela batlotswa ba gagwe ka go fapana-fapana gore ba ngwale ditaba tše mo godimo ga dithora. Ba ngwale ditaba tše mo godimo ga dithora. Ke yena yowe a ilego a dira gore a kgethe letšatši le la sabatha. E fela motho wa lefase mojuta ka go nyaka tšhelete goba ka go nyaka business go feta modimo ntate Yeshua magodimong. Mme a ba e le ge a tšhentšha letšatši le kgethilego ke ntate Yeshua magodimong e le letšatši la lekgono le. Sabatha e thomang ka Friday ge letšatši le dikela ya felela ka sontaga ka meso. Mme a le tšhentšha a le tsentšha ka gare ga matšatši ya business. Mme a re sontaga a re tla ba letšatši leo re tlo go thumiša modimo ka lona. Mme ge o lebelela kalendara e re beke e thoma ka sontaga. Seo se tlhalošang ga botse gore ke e feleletšeng gore letšatši le re swanela ko re khutše ka lona ke lona letšatši la sabatha, letšatši le lekgethwa. Mme lebakeng lena re tla re ke kope go lena bana ba ntate jaaka mehleng re tle re ponye mahlo re kgopele go yo maatla go ntate wa rona gore a kene ka gare ga mosebetsi o lebitso lena bona ba ntate re ile o swanela ke gore re thome. Mme re ile tsena ka gare ga yo maatla yowe e leng gore ke yena mong wa mosebetsi ona. Ke yena yowe a tlo go re fa maatla a go tsamaya ka gare ga tsela e ka gare ga mosebetsi ona re keneng ka gare ga ona sebakeng sena go tloga gona jwale mathomong go ya go fitlha mafelelong ga mosebetsi ona.
mme le ge mosebetsi go le wa gae go se wa motho wa lefase le ona molomo o bolelago fa e le molomo wa gagwe e fela ka matlho a gago a nama ga o lebeletše o bona go le molomo wa ntate Maseli e fela e le molomo wa mong wa mosebetsi ona ke ka moo bana ba ntate ke rego a re kweleng mahlo re kopeng go yena gore go bena a tlo go retelela pele ka gara mosebetsi ona mo lebitsong la ntate moralmo ya galang modimo wa lerato modimo wa mogao modimo wa bophelo wena modimo wa metsi a phadimang teng ga ona gaufi ga ona go metšeng setlhare se senyago dikenywa tše lesomepedi tša go fapana different fruits ngwaga ka ngwaga 12 different fruits ngwaga ka ngwaga mme dikenya tše di na go le bophelo le mahlare a sona a ena le bophelo wena modimo yo o rileng go etela lefase wena modimo o reng go etela lefase mme wa kenela dithabeng tša gago tše di kgethwa e leng dithaba tšeo ntate o ikgethetseng tsona mo a bua wa di kgethela le bana ba gago wa di kgethela le bana ba gago bao e leng gore ba apere kobo ena ya bokgethwa gore ba re ge ba gakanegile ba hlakane le wena dithabeng tse di kgethwa tse ke dithaba ka ditee le dithaba tša bomoše ke dithaba ka ditee le dithaba tša bomorena Jesu gona mo morena Jesu a go bua le ministry wa gagwe gomme go rialo re ikopela bophelo go wena re re ntate re dire ba mogago o nne o re tšhireleditše ka dinako ka moka mme gore baloi ba nne ba re tšhaba ge ba re bona go ba e le ge go tla ba go tuka bogale ba gago go rena mme ba re ge ba re bona ba pote mesela jwale ka ntla ditšhaba le gadima bao ntate ba re ge ba re bona baloi bao ba topa le dibešwana tša bona ba tšhaba dibešwana tša bona tše ba ne ba di orela nna o re beile dikgoši ka lebaka ka moka nna o re beile dikgoši ka dinako ka moka nta mme gore ge go phethagala se e be le go phethagala thato ya gago gore lefase le tle le go tsebe ka rona go rialo re a ikopela go wena tate wa rona gore o kene le rona gore o re etelele pele ka gare ga mosebetsi ona ntate mme go be wena yo o tlo go tšwetša mosebetsi ona pele wa tloga le ona mathomong go a go fitlha mafelelong lebitso la gago ntate morwalemo ya galelang amen re a itebogela bana ba ntate re a itebogela sebakeng sena re a itebogela letšatšing lena e le letšatši le lekgethwa letšatši leo re le kgethetšeng ke morena ntate Yeshua Magodimong ka sebele ke a le mema lena bana ba modimo ke a le mema lena ba Kreste kenang ka gare ga mosebetsi ona le rona mme e be ge ka moka ga rena re tla go phuthega ka gare ga dithuto ka gare ga dikgakollo ka gare ga lesedi le le tla ba go le re aparetše ka ntate wa rona wa Magodimong yo sebakeng sena a nang le rona ka gare ga mosebetsi ona wa gae letšatšing la lekgono bana ba ntate re ilo bolela re ilo bua ka baepei re ilo bolela ka di-faith tša baruti re ilo bolela ka baikaketši re ilo bolela ka baprofeta ba maaka re ilo bolela ka bosankoma bao e leng gore ba hlankela modimo ya diabolos bona modimo o re ratile a re kgethela bophelo
a re bea mo tulong sebakanyana gore ge re feta re boe go yena tulong a re lokišeditseng yona ye re tlo go dula le yena go ya go sa feleng e fela ka madimabe ra re ge re le ka lefaseng la ka keno mo a re beilego sebakanyana mme ra dumella maphelo a rona a thopša ke diabolos le barware ba gago ba babedi bao ba ratilweng ka legodimong le yena lefase mona re ripa tse pedi bana ba ntate go na le ba ga diabolose go na le ba modimo fela e re go tlhalošetše ke re ba ga diabolose ke bawe ba tswelelago dinakong tše dintšhi go le baloi ke bao ba tswelelago nako e ntšhi go le ba dipelo tše dithata ke bao nako e ntšhi ba tswelelago go le baganetše ke bao nako e ntšhi ba tswelelago ba tletše ka ntwa ba na le maatla ba na le di-muscles physically tša go lwa ba lwa on behalf of yena diabolos ba lwa le mang bana ba modimo ba le go rialo re tla ra phuthulla ditaba tše letšatšing lena gore re tle re kgone go tseba se e le go nnete le se se go nnete ka gare ga lefase le re leng ka ga lona lekgono go tletše manyala ka gare ga lefase le re leng ka gare ga lona lekgono diabolos wa buša ndumelele ngwana ntate ge ke tla re 80% satane ke ba gagwe o ba tšere lefaseng lena re leng ka gare go lona re šetše ka 20% ya bana ba ntate fela bawe e leng gore le bona ka dinako ka moka ba babedi ba bararo diabolose o nna a ba tšea letšatši ka letšatši mo go rang gore go ka nna go atla go a felelela go šetše ka 5% ge re ka se ke ra bofa mapanta ra tiša ge re ka se ke ra goga mapousu ra tiša satane o tsene lefaseng o tsene leletše o iphile rena o iphile ka maphelo a rona o ikabetše maphelo a rona o tlile ka mekgwa e mentši ya go fapana gore a kgone go tla gore thopa bona le kgono re na le baruti ba ba ikatletše bona le kgono re na le baprofeta ba maaka bona le kgono re na le disankoma di tletše le lefase le ka moka bona le kgono re na le baruti bo satane ba go fapana-fapana mme batho ba jwale ka bao ba dipelo tše dimpe ke bona bao ba šuhla-šuhlago bana ba ntate ke bua ka ntate ešwa ba godimong yo a ile go atlhola legodimo lefase mme a re hlola gore tle a re kgethele go tla go ba ka mo lefase lena e le ge a re agile ka sebopego sa gagwe e le lerato leo a le beile go godimo ga motho goba ga ena phoofolo e bitswa go motho ya maoto a mabedi godimo ga diphoofolo ka moka ga tšona le dijwalo le mehlare le tše tšohle ka moka tšwa di bopilego dithaba le boenene e fela a swantšha phoofolo e bitswa go motho ka sebopego sa gagwe ke sa lebale go tsebiša ngwana ntate gore enosh le yena o kile a bopa motho e fela ka authorization ya modimo ge a be a pressurize ke ba heaven e le ge ba nyaka go mmolaya ba go itira motho ka go ipitša ngwana wa modimo enosh yo e le go mokgethwa goba motlotswa wa mathomo wa go romelwa lefaseng ke ntate ešo wa magodimo o tla go ruta ka dithuto tšena tša ntate ešo wa magodimo yo a ile ga fihla a tsenela ka gare ga lapa la Seth yo e le gore morwa wa Adama wa boraro Enosh yo a bile go le dikgaetšedi tša gago tše pedi mme o rile ga a fihla a tsenela ka gare ga lapa la Seth yo a mmelegego a bešetše a le over 100 years mme Seth a bona e le ge a belege morwa gantši e le ge e se morwa wa gagwe e le morwa wa modimo ene e le morongwa goba motlotswa wa modimo yo a rometšwe go lefase motlotswa wa mathomo wa go romelwa lefase na romela ke modimo go tla go ruta dithuto
yena motlotša yo ebile go wa mathomo mohlomong ebile wa mafelelo yo a ile go a bopa motho a modula moya phela gare ga batlotswa ka moka ga bona ba ile go ba romela lefase ba romela modimo ba go fapana ke bolela ka bo Abraham ba Isaka le Jakobo ke bolela ka bo Morena Jesu ke bolela ka bo Paulo ke bolela ka bo Hezekiel ke bolela ka bo Zakaria ke bolela ka bo Johana ke bolela ka bo Elijah ke bolela ka bo Paulo gore ba kgethwa ba batlotswa ka moka ga bona ba ile go ba fitla lefase la ka teng ba rometse ke ntateshu wa magodimong go fitla ga jalo go sa le go feleletša ka ena Enosh go bopa motho jwa ka modimo a dirile jalo ka Adama mme a modulela moya a phela e be le ge a be a pressurisa ke bahebedi ba nyaka go molala ditaba tse di bjalo ka tšeo ga di gona ka mogare ga buka ye gobane buka ye e na le di-scriptures tše plus minus 200 scriptures tše e leng gore ga di gona ka mogare ga buka ye tšeo di ntšhitšwego re sa tsebe lebaka la gona e fela dithuto tšena go fa go tšona tša ga Enosh ge o ka tsena ka gare ga Google o tla di hwetša o ka nna wa re ge o nyaka gore di hwetše ka bokgauswi o nyake the book of Enosh ka gare ga Google o tla hwetša ditaba tše goba gore now what was the role of Enosh in God ke mo o tlo go hwetša ditaba tše e fela ga se buka tša Enosh fela goba ga se buka ya Enosh fela or scripture sa Enosh se se ntšhitšego ka gare ga Bible ena e fela ke fetša go hlalošetša gore ga re tsebe lebaka la gona le le dileng gore ba ntšhe tsona di-scriptures tšeo ka mo but they are plus minus 200 and then buka ye e ngwetšwe ditaba tše di tšeiwa godimo ga dithora then di transferwa ka gare ga buka ye yeo e lego le pampiri pampiri le le tšweletšego ka gare ga sehlare sa moduliko mme a ba ile ge ditaba tše go tlogeng ga tšona di be di ngwadiwa godimo ga thora yeo e leng gore fitlha ga bjalo ga senke ka e šala morago gore na e be le speaker goba e be le eng fela ke moo ditaba tše di lego ka gare ga buka ye le re kgone re bitša gore ke Bible ke moo ditaba tše di thomileng gona modimo a laela batlotswa ba gagwe ba jwalo ka yo bolela go le ena sebakeng sena a ba laela a ba botša gore ngwalang ditaba tše fase mme gorile ge go ya pele modimo a ntše a rokeletša tsebo mo lefaseng wa fihla bakeng la gore a tsentše tsebo ka gare ga ngwana wa gagwe yo a discoverileng gore mohlare o ba moduliko mo ba ka dia le pampiri and then ba kgona gore re ngwale batho ba ngwale ka gare ga tšona bona ge go fihla mowe e be le ge ba šetse ba ile ba feta ga di-stencil tše ba ngwala godimo ga tšona o kare ke chopbotonyana e nyana so ba ngwala mo godimo ga yona ka nako ya gona ebile tše dingwe ka morago ba ngwala enke e be se ka gare ga polpele e be ka theko ka gare ga lebetlelo ba gotla ba ngwala mo godimo ba gotla ka ntlhana ela ya polpeleng ya mokgo ba ngwala go fitlhelela mo re sebakeng se re le go gona and then balo go rialo ke be ke nyaka go hlaloša gore ditaba tše ga tša thoma ka mogodimo ka gona Baebele ga ya thoma mo ithomileng gona Baebele e tšwa godimo ga dithora jwale fela ditaba tše di be di le godimo ga dithora goba di-scriptures goba dibuka tše di be di le godimo ga dithora ga tša tsentšhwa ka moka ka mogo di be di kentšhitšwe tša tla tša ntšhiwa fela nke ka go hlalošitša lebaka and-e yo mongwe a sa tsebego o nagana gore buka ye ba e ngwadile ka legodimong le tsona dithora tše bolelang ka tšona ga tša ngwadiwa ka legodimong di ngwadilwe mona lefase le re le mo go lona e fela di ngwalwa ka taelo ya ntatešo wa magodimong a e fa molaetša wo ka di-messengers tša gagwe ka barongwa ba gagwe ka batlotswa ba gagwe gore ba ngwale ditaba tše tšeo le kgondile go tša tšewa tša tsena ka gare ga Baebele ena mme ge e le buka ye e ngwadilwe mona go the former Mesopotamia ge buka ye ngwadiwa e developilwe buka ena ya Baebele e developilwe mo go the former Mesopotamia ka mo Middle East ka mo gona mo le kgone go tsebegago ka leina la Iraq
mme ke moo buka e developileng bona. Jwale ga ke tsebe le kgono gore na ntwa ye e le go ka irate go ka ba go le punishment ya gore ga ba kopolla ditaba tše di be di tswa ka gare ga dithora ba di tsentšha ka gare ga baebele ka moka goba ba ile ba di kopolla ka ba punishment ya gore ba di tsentšha ba buša ba dintšha ga jwala se ke be le karabo ya gona e fela dikarabo ke na le tsona tše dintši mara ge e le yo ga ke na le yona fela be ke nyaka go fetiša ka gore o tsebe gore inošio ke bolelago ka ena e be e swanela gore buka ya gago be swane ba ebile party ya ye e fela ba entšhitše ka lebaka le ke sa le tsebeng ga ke tse gore ka ba e le gore go le dipolotiki tša nako yona ewe mohlho mongwe on that particular time e ka ba e le gore mmušo o bogo o le ka nako yona ewe o ile wa fitlhelela mo e leng gore o kwana le ditaba tša morena Jesu goba o ile a feletša o dumela taba tša morena Jesu go feta ditaba tša barongwa ba bangwe ba ile ba tla lefase mme ba feleletša e le ge ba etiša tsona fela pele ka mo gore e le ge ba leka go tshola gore goreng ba be ba leka go mo lekeletša godimo ga sefapano jwa ka ge ba mo lekeleditše e le ge ba mo latola ba be ba e re ga se morwa wa Modimo mohlho mongwe e be e le ge ba leka go ikgopelela tshwarelo ba leka go mo godiša go feta ba bangwe jwale re go hlalošetše ngwana ntate ke re morena Jesu ga se Modimo morena Jesu ke morwa wa Modimo go na le kgakanego magareng ga batho ba tlogetše go rapela Modimo ba rapela morena Jesu jwale o ye le nna kua go Johana 13 verse 16 ke mo morena Jesu a bolelago ka molomo wa gagwe a re ga gona moromiwa yo a fetago yo a moromilego ga gona moromiwa yo a fetago yo a moromilego morena Jesu a boya gape mo go Johana 13 verse 20 a re yo a nyatšago yo a romilego ke nna morena Jesu o tla ba ile ge a nyatša nna ebile a nyatša le ntate o šoa magodimong jwale o kwešiše letšatši nna lekgonle ntate Masethi yo o bolelago le yena ke yo a romilego ke morena Jesu ka authority ya Modimo yo morena Jesu a ilego a laela mo go Johana 14 verse 26 a re ke a tsamaya ke boela go ntate mme ke tla re ke fitlha go ntate ka le kgopelela moemedi wa moya o mokgethwa yo a tlo ba go le lona go ya go sa feleng a re ge a boa a etla mo go Johana 16 mo verse 1 up to 19 a hlaloša ditaba gape ka botlalo a re ke a le botša ruri ke re ge nke ke ka tsamaya moemedi the comforter or advocate in Holy Spirit a ke a tla ka lefaseng la ka moo go tlogeng ga ka ke le direla favor gore a kgone go tla a re mme o tla re ga a fitlhile o tla le ruta le tšeo ke sekeng ka le ruta tšona a re ga a tšwela pele a re ke sana le tše dintšhi tšeo ke tlo go le ruta tšona e fela ga jwalo nka se ke ka lefa tšona gobane di tla le imela ke sana le tše dintšhi tše ke swanetše go tšona e fela nke ka lefa tšona gobane di tla le imela bona ngwana ntate ke bolela ka ditaba tša morena Jesu tša di boletšego ka molomo wa gagwe mo go Johana 16 verse 1 up to 19 Johana 16 verse 1 up to 19 a re ke sana le tše dintšhi tšeo ke le tshwaretšego tšona e fela ga jwalo nke ke ka lefa tšona gobane di tla le imela jwale yo a tlago o tla tla a lefa ditaba tše yo a tlago o tla tla a lefa tšona ditaba tše mme o tla re ga a fihlile o tla le ruta ka seo e lego sebe a re boa a le ruta ka toka le ka katlholo ke ka mowe le tlogo tšwela pele le yena ka dithuto tša gagwe a re yena yowe ke yena tlogo ba le lona go ya go sa feleng jwale a re ga a tšwela pele gape go Johana 13
verse 31 to 32 a ba e le ge a šitlhela taba ya gagwe ya go sepela bjale ka kgakanego le go se kwešiše go na le bapasta bao ba fapantšhago ba sa kwešišego ditaba tše ba re morena Jesu o rile ga gona yo a ka fitlhago go ntate ešo ge e se ka nna. Yes, is true o boletše ga gona yo a ka fitlhago go ntate ge e se le ka leina la morena Jesu ka nako ya gagwe ge a be a sa le mo lefaseng. And morena Jesu ga a dira sephirini o laetše a re ke a tsamaya o laetše mo go Johana 14 verse 26 a laela mo go Johana 16 gona mo ka gare ga lengwalo lona la Johana 16 verse 1 up to 19 go nna go le mo go gakantšhago bopasta ba ba itšego ge a re go bona nna barutwa ba ba mmotšiša ba re da go e rwa tsamao ya kae go ntata ga go ramang a re go bona nna o bona ntate wa ka o tseba ntate wa ka gobane ntate wa ka o mo go nna le nna ke mo go ntate e be a nyaka go hlaloša se gore ka gore ga se yena wa maloko ga se yena wa ga sangoma ge o ka go šetše yena morago wa bona yena gobane ke nnete ke motlotswa wa modimo o swana le bomoše le ba bangwe ka kwa morago ba ba fitlhilego pele ga gagwe go swana le go bona ntate wa kwa magodimong ntate wa ka gobane o kgethetšwe yona taba yeo go tla ka lefase la ka keng go tla go phološa wena jwale a buša go sa le yena a laela a re ke a tsamaya ke mowe a ilego a tšweletša go tsamayeng ga gagwe mo go Johana 16 wa go fitlha go 19 ge a sa le ka lefase la ka keng e bo ka seke wa fitlha go ntate wešo wa magodimong ge e se ka yena e re ke tle go fe mohlala wa mathomo le wa bobedi ke tlo go fa ka nako ya moše e bo ka seke wa tlhakana le modimo ntate wešo wa magodimong ge e se ka moše ka nako ya Abrahama e bo ka seke wa tlhakana le modimo ntate wešo wa magodimong ge e se ka through Abraham. Jwale ke ka moo le morena Jesu a hlalošitšego ka nako ya gagwe gore ge e se ka leina la ka ge e se ka nna o ke kwa hlakana le ntate wešo wa magodimong mara e sa le yena gape a buša a laela gore ke a tsamaya. Bala Johana 14 verse 26 bala Johana 16 verse 1 up to 19 bala Johana 13 verse 16 verse 20 verse 31 to 32 ke mo tlo go tšata be ke hlalošang bona morena Jesu a boa a re gakolola gape mo go Matthew 6 a bolela ka molomo wa gagwe mo go Matthew 6 bona I'm more interested ka verse 1 ya Matthew 6 go fitlha mo go verse 8 le ka kwa tlase o ka thewa le yona fela my focus e mo godimo ga verse 1 up to 8 mo go Matthew 6 ke mowe morena Jesu a bego a ruta ka thapelo a ruta ba Israele ka thapelo tsela yeo re tshwanetse go e šomiša go tumiša ntate wešo wa magodimong a re ge o rata go tumiša ntate wešo wa magodimong o swanela gore o bule lebati o tsene ka ntlong ya gago o potame o rapele gobane ntate wešo wa magodimong o mo sephiring ke modimo a lego mo sephiring ke modimo a tsebilego tše tsohle ka moka ga tšona tšeo o di gopolago tša letšatši ke modimo a tsebilego wena pele ga ge o fihla ka gare ga popelo ya batswadi ba gago ba nama ke modimo yo a tsebilego tše di lego mogopolong wa gago le ka gare ga pelo ya gago pele ga ge wena o di tla go fihlela mme a re ga a tšwela pele a re ga go kgathale ga go there is no need ya gore motho a ya gahlane a ye kwa makgahlong ya ditsela in the conjunction of roads a thome a rute a tumiše a praise modimo wa gagwe
bona e be a le ka go hlaloša gore ga gona nnete ya gore motho a namele ka godimo ga rufu ya ntlo a thome go tumiša modimo wa gagwe goba ka gare ga paso ba ka ga terene gobane modimo o na re motumiša go modimo wa sephiri e fela ba ikaketše ba ema kua go hlakana go ditsela kua ba re jesu ke ya go hlalošetša ke re jesu o tsamaile o rometse nna e fela pele ga ge go fihla nna go bile le ba bangwe ba ba bileng gona ka pele gaka ka morago ga gagwe bawe moya o mokgethwa moya wo o mokgethwa the Holy Spirit seo se tsenego go bona ka taelo yewe mora Jesu a file go ba juta ba fa a ba laela ka nako yona yo ga tsamaya ka tsela yewe a hlalošitšego a paka ka moemedi yo mme ga re tla ba lona go ya go sa felego e ba hlaloša gore nthwena e tla tsamaya e tla ba kobo ya polwa ya apara re apolelana ka yona e ke ya ba pleke ka ete gobane ge le nama ya lapa gobane e tswa mo mmuni e tla šala mo e fela moya o nao nke ke wa lapa moya o mokgethwa e fela moya o mokgethwa o ke wa dula godimo ga thabo godimo ga lespeaker godimo ga setlhare o dula mo mothong sentse modimo a thoma ka enoshi morwa wa Seth morwa wa gago morwa modimo ka sebele go tloga ka nako yone e mokgethwa wa mathomo go tla lefase go tla go fitlha le kgono ka nna ga gona mo modimo a ile go a romela kota gore tle mo represente ga gona mo modimo a ile go a romela kgomo gore mo represente ka gare ga mohlapo wa gago le go mohlapo wa batho mohlapo wa bana ba gago ka dinako ka moka o rometse motho yo a swanego le bona bana ba gagwe le go batho gore a kgone go tla go ba tsebiša ditaba tše gore a tle a kgone go diša mohlapo a o kgethilego le ka nako ya Baiseraele setšhaba se se ile go sa ratega pele go modimo ntate Yeshua magodimong o ba rometse moše gore a tle a diše mohlapong moše o bego le motho mme morena Jesu a take over a tswela pele le bona ka ona mohlapong na owe le kua morago kua re bile le enoshi ba mathomothomo bao ba fele go mohlapo a tswetse go pele ka ona go tloa setšhabeng sa bahebedi sa mathomo go tla go fitlha mo re leng gona mo bona yo mongwe wa go se tsebe selo le kgono a re morena Jesu e be le lekgowa nna ke nna mo Afrika ke tumiša sangoma a re go ganetše ngwana ntate tumiša sangoma gobane ke tatlhego ya gago ye wena o ikgethetse go yona yeo e leng gore go ya ka nna o tsamaya ka mmušo wa leswiswi wo e leng gore ka gare ga lengwalo la Habakuk 2 ke mowe modimo moprofeta Habakuk 2 a hlaloša go ditaelo tše a di fago ke modimo tšeo a hlalošang gore go na le baruti bao ba šomišago dipheko go na le baruti bao ba hlankelago modimo ye šele go na le baruti bao ba rapelago medimo ya šele modimo ya disangoma bona ke gona mowe go tswelelang gabotse go na le mangwelo a mabedi a mararo wa kšhetše go ka bala ngwana ntate go ka tsena ka gare ga YouTube wa lebelela mangwalo a ka wa lebelela dithuto tša ka o tlo kgwetša mangwalo a ka mantšintši a bolela ka go thuša go a tlhogantšha magareng ga ngwana wa modimo le ngwana wa diabolos ke bolela se ke le paki ye feleletšego ke hlaloša gore ka gare ga process ye ke le ka gare ga yona o fitlheletše mo e leng gore ntate Yeshua magodimong o tlile go nna a tsamaya le nna spiritually ra ya ka fase ga lefase le re dulago mo go lona ga jalo nna le wena a yo ntsebiša tulo ya diabolos bona di-scientist ba tseba e le gore ka fase ga lefase le ba tseba e le gore ke metsi ke mogopolo e re sa tsebe gore ba o bone kae goba ka dikhamera tša bona di-geologist ba ntse ba sabega e fela nna ka letšatši leo modimo ona ke leng ka gare ga ona ntate Yeshua magodimong ya nkgethetseng
motlhapona wa Enosh Global Wellness Church o tsamaile go le nna go ya ka fase ga lefase le rongare ga lona ga se ke ka khwetsa metsi ke kgoditse mashaba-shaba ka fase ga lefase le re le mo go lona ka gare ga mashaba-shaba awe ke ya kgoditse go mowe ke tsebile motho ka o tee fela go le koko wa ka mmelega motswadi wa ka wa sesadi motswadi wa ka wa mme mme le yena ka go tseba gore tulo yeo a ya ntshwanela e ba bontšha go nthibela ka matsogo e ba ena le koko yo mongwe ke sa mo tsebego ba bontšha gore ke bagotsi ba phela mmogo ke bagotsi ka moo mara go tletse mashaba-shaba ge koko a nthiba gore ke seke ka batlamela e be a ena le koko yo mongwe ke sa mo tsebego koko wa ka mmelega motswadi wa ka wa sesadi jwale le ntšu modimo the Holy Spirit a re mo go nna a re wa bona mashaba-shaba ana ke bao ba go ba sa tlhankele mmušo wa ka ge be ba sa le kua lefase le re tswang go lona ne ba tlhankela modimo e šele ba tlhankela mmušo wa diabolosi wa fela moo ra tswa ge re fitlha mo lefaseng le re lego mo go lona le ra fetsa ra ya ka legodimong e fela bona ke be ke bolela le ntšu bona modimo ona e ba tsamaya le nna spiritually ge re fitlha ka legodimong ka hwetša mashaba-shaba a mangwe gape a mantši e fela ba apere seaparo ka setee sa go swana ba apere seaparo ka setee sa go swana bomme ba apere di-two piece tša mmala ka o tee bontšatše ba apere disuthu tša mmala ka o tee tšona diaparo tšewe ya go tshepiša bona ntate o tla di tseba ka tšatši le o tlile lebollong la Enosh Global Wellness Church gobane bana ba ntate bana baka bao ba tsenego ka gare ga motlhapona ka nako ya lebollo lona leo ba tla ba kene ka gare ga diaparo tše dintle tša go dikoletšwa ka ripone ye nngwe ye ntle ba apere le dikefa tše le tsona dikoretile ka ripone ye nngwe ntle ba nthabetse go le smile batho ba go hlomphega e fela e re go tsebiša ngwana ntate ka gare ga batho bana bawe ke ba kgweditšego ka legodimong mo le ntšhudile go lampotša gore wa ba bona ba ke bao ba nego ba hlankela mmušo wa ka ge ba sa le ka lefaseng le la tswang ka go lona e re go hlalošetše ke re ka gare ga bona a sanka ka tseba le motho ka o tee gona go bao ke ba kgweditšego ka legodimong le tšatšing lewe ke tšatši ka le tee le modimo a ile go le nna ka lefaseng la ka satane ka gare ga mmušo wa satane ka fase mona ka fase ga lefase le a boa a tla le nna ka legodimo moo a ntsebišitšego setšhaba sa gagwe bana ba gagwe ba tsebe bao ba nego ba motlwa ba mo hlankela ge ba sa le mo lefaseng le e fela ka gare ga bona nka bolela maaka ge nka re ke tsebile semammang ka gare ga bona e fela tulo yeo e teng le diaparo tsa teng tše ba ne ba di apere ka tšatši leo o tla di bona go tsene ka gare ga lebollo lena la Enosh Global Wellness Church bona ke leka go go fa gore na ke amantšhwa jwang le modimo ona wa Enosh Global Wellness Church ke tše dingata ditaba tše a mphile go tšona le tšeo a nšupile go tšona le ka moo a nkagilego ka gona le thupa yeo a mphile go yona le godimo le mangweloi a mabedi a mphile go bona ke tsamayago le bona e le go di-bodyguard tšaka bao ke tsamayago le bona o ke wa ba bona with your naked eyes bona o mphile the whole process gore e tsamaya jwang in consultation le yena spiritually bona o nšupeditše baloi ditaba tša go šiša bona ka gare ga taba ena ke rutile gore motho ga a hlolwe ka morago ga lehu motho o a hlolwa a sa le mo lefaseng a santše a phela ka maphelelo a gagwe ka maitshwaro a gagwe ke mowe motho a tlo go kgetha gore o nyaka go wela ka thokong ye efe ka lehlakoreng le lefe ka lehlakoreng la modimo goba ka lehlakoreng la diabolosi ga a noši ngwana ntate o na le barware ba ba babedi bao maina a bona a le go complicated if I'm not mistaken yo mongwe bitswa Azaya yo mongwe ke lebetse gore ba re ke mang mara leina la gago le thoma ka le na le z ka gare ke bao the fallen angels tšeo tša go rekiwa ka nako ka etse le diabolosi
those fallen angels ba ba rware ba diabolos ba ke bona ba go tlisha ntho e re go re bitsa gore ke bolloi mo lefaseng le bolloi jwa ba tlisha ke Satane ga jwa tlisha ke diabolos bo tlisitse ke these two brothers of diabolos ge modimo a be a romela Enoshi ka lefaseng lena e be le ge a be a kwatishitse ke bolloi le tlaišego ye leng gona mo lefaseng le go nyatša mo go be go le gona mo lefaseng mo batho ba ile go ba sa tseba ka ga ena ba thoma ba rapela maspeaker ba rapela medimation ba tša ba kgoboka digauta di-diamond e le ge ba be ba bopa di-idols tše ba di rapelang modimo a bona gore go a senyega a romela Enoshi lefaseng gore a tla rapela a re rute dithuto tsena tsa gage yena Enoshi owe e le go wa mathomo wa go dira a reka pele ga e ya malobanyana ye ya Noa bona Enoshi yo ke tlo bolela kudu ka matla ka ga ena gobane ke mo tsebisitše ke modimo o ke leng ka gare ga ena le nna ke be ke sa mo tsebe mathomong go swana le wena ngwanantate mara ebe ke tseba leina la Enoshi le bo e leng gore ke ena Enoshi ka Seesimane Enoshi ke Enoshi ka Seesimane e fela Enoshi ke Enos ka Seheberu Enoshi ba re ke Enoshi ka Seesimane Enoshi ba re ke Enos jwale ke le tsebile ba go rile go le 4 o'clock ya masa ke tsogile ke dutse mo peteng ke lekeletse maoto mme wa ka yo a nkapela go dijo ka gae se go ya ntswetseng a be a sa robetse ka boroko ka 4 o'clock ya masa ke tsogile ke dutse mo peteng ke lekeletse maoto modimo a tla mo go nna lentšu la tla mo go nna la re Enoshi e be le ka morago ga ge ke be ke rapediša leina la kerekeng ditaba ka moka modimo ba mphile tsona ke shota ka leina la kereke ka bona go swanetse gore ke rapediše leina le wa ba mowe modimo a ile go ampha leina la tla la re Enoshi jwale ge leina le fihla le re Enoshi ka tsoša mme ka re na mme Enoshi o teng ka gara Bible na mme a re a gakanega rawa Enoshi ga a teng ka gara Bible ra tšea difounu ra bobola ke mo rile go ra thoma go tseba ka ga Enoshi gore Enoshi ke morwa wa Seth ke morwa wa Adama wa boraro mme go a se tšwele pele ka ditaba tše dingwe wa re ge o ntse go ya pele ka kwa ke belaela gona modimo gore reng a ka ntsebiša leina le mme go a se tsebege se sengwe ka taba tše ka leina le ka botšiša ka rena what was the role of Enoshi in God ke mo ka go thoma go kgwetša ditaba tše tša Enoshi gore ke jwalo leina la kereke ye ke Enoshi Global Holiness Church e no eta ke nna Ntate Masedi ka godimo ga leina le la Enoshi jwale ke dumela gore ke go fa ka background ya ministry wo gore o tswa kae fela go nyaka go tseba ka botlalo tsena ka gare ga YouTube goba o nšalešale morago sabatha ye nngwe le ye nngwe re tlo ba le wena re go fa ditaba tše re go fa dithuto tšena tšewe ke romile go lefaseng ka tšona bona yo mongwe wa sephokophoko a ka re Ntate Masedi ke kgale ke mo tseba gore nako e ka moka a be a sa re tsebiše gore ke yena bona le go moshe go bile jwalo moshe o kgethilwe ke modimo go sa le yo moswa e fela morero wa modimo o thome go phethagatša a šetše e le motho yo mogolo go moshe go bile jwalo modimo mo kgethile e sa le yo moswa e fela morero wa modimo o šomile go phethagatša o šetše go le yo mogologolo bona moshe o ile a romelwa ka mašole a kgoši Farao gobane kgoši Farao a kwele gore ka dingaka tša gagwe ka disankoma tša gagwe le ka baprofeta ba bangwe ba kaketše ba e sego ba modimo gore kgoši belegilwe bona kgoši Farao a tsena ka letšhogo a ntšha mašole gore ba tšeng ba bolaya ngwana yo mongwe le mongwe wa 3 months yo a ka ba wa le teng gore mohlomongwe ba tla fitlhelela ba bolele yena morra Jesu jwa ka ge ba bolele yena Moshe jwa ka ge Moshe a kgethetšwe bogoši jo ba le godimo a senke ba mo fitlhelela le go morara Jesu go bile jwalo kgoši Herota o ile kwa ka badiši ba morakeng gore kgoši e belegile
bona batlotswa ba modimo ka dinako ka moka ka ba etla lefaseng go itsebegile go ile go a tsebega go ka ba go tsebegile ka bala go sankoma go ba go tsebišitšwe ka bana ba modimo go ba go tsebišitšwe ka baprofeta ba modimo go ba batlotswa ba modimo bona kgoši Heruta o rile ga bona batlotswa ka ba morakeng ba sa boe morago ka ge a ile ba tsenela lapeng la gago ba re go ile gore kgoši e belego a raoa ga se ka mono tswelang pele monyaka ge re moka mokgwetša le boe le tla le ntsebiše mme ba etelela pele naledi bašetsi ba etile pele ge ba fitlhile tulong eo bo morajesu a belego teng ba mokgweditše ga sanka ba boela morago ba go tsebiša kgoši Heruta kgoši Heruta a ntšha bašole jwa ka kgoši Farao a ile a dira jalo mašole ba tšwa gore ba tšang ba gola ngwana o mongwe le mongwe wa 3 months e le ge ba be ba nyaka go fitlhelela gore ba fetiše bophelo ba morena Jesu yena morena Jesu yowe a ile go apaka ke kgoši ke ra ke moprofeta Zakaria gore wa tla mo go Zakaria 13 verse 1 up to 6 Zakaria 13 verse 1 up to 6 ke mo Zakaria a boletšeng le yena a ile go a bolela ka go tla ga morena Jesu gore mme morena Jesu o tla re go fitlheng ga gagwe o tla ba go fetišwa seprofeto mme wa tlo go tšwela pele a sa profeta gomme batswadi ba gago ba mo kgatle ka maswika gobane tla ba e le moprofeta wa maaka mme o tla re ga ka kgona go escapa ka gare ga bothata jowe yena moprofeta wa maaka yo o tla re ga a hlakana le batho mo tseleng ba mo makala ka dikgobalo tše o tla hlaloša maaka a tšwela pele a re e be re le mo ntlong ya moagišane ya re wela bjale le kgono le ge go ka ba go sana le yo mongwe a re ke yena moprofeta rena re tla ba re le bokgakanegong ga a bolela seo gobane baprofeta ba fetišitšwe go fitlheng ga morena Jesu mme morena Jesu yowe le moprofeta Johana o tsebišitšwe ka ga yena gobane o rile ge morena Jesu a fitlhile lefaseng a ntše a tsamaya le mašabašaba a ruta Johana moprofeta Johana a kwa ka ga morena Jesu a ntše a ruta ka thokoela a romela bahlanka ba gagwe ke bolela ka moprofeta Johana a romela bahlanka ba gagwe gore tsamayang le go botšiša yola morena Jesu gore na e ka ba ke yowe modimo a gore tsebiša ka ga yena na gore mo tseleng wa tla na mme ba rile ba fitlha pele go morena Jesu a hlaloša bjalo a re e tsebang e fela ge e le Johana ke yo mogolo go motho mang kapa mang yo a bele go ka popelo ya mosadi mona lefaseng mona jwale e le ge a be a leka go hlaloša gore ba seke ba tšwela pele ka go nyenyefatša Johana gobane e be e le moprofeta yo mogolo go bona e fela ka ge morena Jesu a be a bolela ka dika e be e le ge a leka go ba hlalošetša gore ke nnete ke nna yena e fela le yena yowe o kgethilwe ke motlotswa wa modimo bjalo le nna ke ya go botša theta bona ntate ke re diaboloso o na le maatla mo go wena ke re diaboloso le barware ba go ba babedi ba na le maatla mo go wena wena o be le go ka popelo ya motho wa mme e fela ge o ka tswala boswa wa ba mokgethwa wa tsena ka gare ga bokgethwa wa apara kobo ya bokgethwa mme ge go ka direga jwalo ka wena bophelong jwa gago o tla ba o le wa morago gobane diaboloso a ka sa kgona go go fitlhelela a ka sa kgona go go fitlhelela ke ka moo ke hlalošago ke re diabolose go mang kapa mang yo e leng gore a senke a ba mokgethwa a kgethiwa diaboloso o tla raloka ka bophelo ba gago ngwana ntate ke ka moo diaboloso a tšulego ka makatana mane a tšulego ka šiši gore a leke go thopa every individual gore a wele ka gare ga lešaka la gagwe ke mowe le kgono re bona go ditaba di phethagala ka mokgwa ya go fapana mme le ge di phethagala ka polelo ya gore ke di-fishing gore ke dilo tša lekgono
e fela e le ge di gapa ke tatlhego e le ge di gapa ke tatlhego yona ewe e le go against e le go thulanong le modimo yo a re tlhotšego o tla ka lefase le ra le ka go lona go na le mangwalo ke šetlo ke a badile kwa morago le ge lona ba le ntšhabeletša leo le bontšhitšeng ga botse gore no batho ba ba di-gay ba le di-lesbian ba ga ba amogelega go dira tsona tšeo ba dirago pele ga modimo ke sebe ka gare ga ditaba tšeo e fela lengwalo ke le lebetše mara ke šetse ke le ka lebala mara ge go ka diega tšatši le lengwe nka lebalela lona gape gobane ke a reporta ka gare ga ditaba tšeo ke bala ke na le pocket diary ya ka ke e reporta go ditaba mangwalo a di-scriptures tše ke di balago letšatši ka letšatši ke yona e tlogong ga kolola ka legwalo leo go na le lengwalo gape mo go Deuteronomia le ge e le gore ke lebetse gore na ke Deuteronomia mang leo le lona le bolelago ka gore go phošagetše gore motho wa ntate a apare seaparo sa motho wa mme goba motho wa mme a apare seaparo sa motho wa ntate e fela le kgono go jwalo ka tatlhego yewe Satan ya tseneng ka gare ga maphelo a rena a re bušago le kgono go jwalo ka tatlhego yewe Satan ya tseneng ka gare ga maphelo a rena a re bušago jwale ngwana ntate ke re o seke wa latlhega ke re lefaseng mona go tletše moya wa diabolosi wowe o tletšego ka maatla a thušago maatla awe a tsamago ka ledimo le legologolo la go go feula la go go tšea gore wele ka gare ga lešaka la gagwe into his circle ge o wetse ka mowe e be ile ga go thupile mme o thome go phela ka thato ya gagwe a controle bophelo ba gagwe a go dirišetšeo a di nyakago ka nako ya gagwe mme re tla go bona ka mebala rena re na go le matlho a go bona re tla go bona ka maitshwaro re tla go bona ka tšewe o tla ba go di phela behavior ya gagwe goba character ya gagwe ka gare ga dikereke mona ba ga diabolosi ba teng bona fetša go tlhalotša gore le dikereke tša baruti ba le gore ke bahlanka ba diabolosi di teng le ga Habakuku 2 ya di hlaloša taba tšeo Habakuku 2 ye go e nyaka o seke wa e lebela mo go gogolo ba itšege ba itsentšha ba tšhaba go hlaloša ditaba tše ka botlalo o lebele ka ra baebele a ke tse gore na baebele ke e balago mo ke yona tshwere taba tše ka maatla a ke tse gore ngwadile ke bafe ema ke bone nako ngwe nka e bona ke kgone go hlalošetša ka gore ba na le go dira di-amendment ba no kgwetša nako e nngwe tše dingwe di sa swane Baebele ke e balago mo e printilwe bara ke bone publisher ya yena e printilwe ke ba John Blood SA South Africa and the first publication ya yona e bile ka 1951 first publication ya bile ka 1951 ga se ke bone gore na e publishitswe ke bafe e fela ka gare ga yona baebele ke tshwere go mo ka mo gare ga popolo tše dingwe ba di tšhentšha ka gare ga baebele go ya kua go Habakuku 2 ke mo e tshwere go ditaba tšeo ke fetša go di tlhaloša bana ntate gore boloi bo teng gore bo sankoma ba rapela modimo e šeo
o na le mangolo a mantši a fapane go kamo a tlhaloša go taba tšeo bjalo le kgono taba yeo e aparetse lefase kgakanego ye e aparetse lefase bjalo nna modimo a nromilego yo a hlakanego le nna dithabeng tše pedi tše a nkgethetše go tšona e le go thaba e le go ka thukong ya Bekkersport le thaba e le go ka thukong ya Giyani o rile ga hlakane le nna la mathomo ko thabeng ya Bekkersport ya ka site ya Bekkersport a ntsebiša ge botswa goba bofebe goba bokhebereše e le sebe se segologologolo mo pele ga gagwe ke bo a ilego a nruta amendment ya thapelo ena ya tataišwa magodimong yeo morwa Jesu a go ruta Baiseraele le Baheberu ka yona mo go Mateo 6 mo Mateo 6 go tswa go verse 9 go ya kwa tlase ke mo morwa Jesu a be go ruta ka tataišwa magodimong e fela ka gare ga tataišwa magodimong ka mo ga Enosh re kgweditše amendment ya teng ene ra ba ra kgwetša le lebaka la gona gona lebaka la gona ke lefe e re go tsebiša bona tate ke re nke ka kgwa details ka moka mo ditaba tšeo ka di kgwetša go le ka mogare ga Enosh Global Wellness Church e fela lebaka le legologolo ke la gore ka gare ga thapelo yona ewe ya tataišwa magodimong ye morwa Jesu a go ruta setšhaba a go ruta lefase ka yona go na le thogako yewe e leng gore re tsenya ka gare ge re ntse re rapela e fela re se aware gobane ge morwa Jesu motlhanka modimo a be a ruta ka thapelo ena e be e se ka morago ga ge a be a naganne gore go tla ba le thogako e bjale ka eo gobane e be le ge a be a gopotše gore le tla ba ka gare ga se se nyakegago le tla ba le ka ga se se nyakegago e be le ge a lebeletše gore go tla ba go le se se nyakegago go tla ba go direga modiro wo o tlo ba go swanetše go tla ba go direga modiro wo o swanetšego ke ka moo go bego morwa Jesu a lebeletše gore go tla ba go direga sewe ka moo go swanetšego e fela ya ba e le ge le sa latele taelo yeo e nyakegago ya ba e le ge le sa latele taelo ye e nyakegago ya ba e le ge batho lefase le lahlega ya ba e le ge lefase le lahlega le dira boithatelo ba lona ba dira ka moo bona ba tsebago ka gona bjalo gore rialo go ira gore thapelo e morwa Jesu a go ruta yona ga ya le lebana le rapela fela e fela e le ge e sa le swanelang ka mediro ya lona e fela letšatšing la lekgono yona thapelo yeo morwa Jesu a go ruta lefase ka yona mo Mateo 6 e fetogile popelo ga e sa le thapelo yeo batho ba e rapelago ka kutlwisiso e fela e šetše e no ba popelo yeo e leng gore motho o tseba popelo ye ya tila la
So wa bona ge motho a tseba popelo e jwale ka eo o e opela ele ge a e opela ka go e tseba e fela ka gongwe ga ka ba sa e opele ka mokgwa wa kutlwisiso go diragala jwalo ka gare ka thapelo yeo modimo a go roma mohlanka wa gagwe a go roma morwa wa gagwe morena Jesu gore a tle a itsebiše lefase e fela ka baka la go hloka tsebe ka baka la go hloka gore go tielela jwalo ka dipilara ka lebaka la go ba jwalo ka mahlakanong ka la go hloka backbone la gore ge moya o ya ka moraya kamo ge moya o ya ka moraya kamo o fitlheletše mo e leng gore diabolosi wa re thopa mme re bolela jwalo ka bafafatli ge re rapela tatešwa ba godimong re feleletša re fetogile bafafatli mme sephiri se teng ka gare ga thapelena se modimo a se tsebišitšego yena boemedi yena advocate in Holy Spirit yena comforter ya Enosh Global Holy Church yena yo a bolelago le wena fa seo a se utulotšego ka gare ga taba eo bona ngwanantate re ke ra go solela tše ka moka ga tšona gobane kgomo ga ntšhe boloko ka moka ditaba tše they are reserved for ma Enosh e fela ba ka ge sepedi sa getšo se re bana ba motho ba ngwathagana tlhogo ya tie le ka lerato leo tatešwa magodimo a file go lona re feleletša re bona gore go swanetše gore re ngwathagane le wena tlhogo e ya tie ye gore le wena o kgwetše se sengwenyana sa go iša ka maleng bona modimo ona o rile ga hlaka le nna ko thabeng ya ka go sa diape ka soto a mpha ditaba ka moka tšeo di tsamaišanago le ministry bona a re gape ga hlaka le ko thaba ya Giyane a mpontšha ka moo bana ba gago ba swantse gore ba kgwetše pholo ka teng mo thabeng ya Giyane mo ke bego ke tletše le phuthego ye ntšintšintši ke apere jacket spiritual jacket se se blue bona re le ka gare ga thapelo ya go phediša ya pholoso bona dithaba tše pedi tše di le go kgole le kgole tšeo modimo ona wa Enosh Global Holy Church a re kgethetše go tšona e fela ge e le rena o re ratile ma Enosh wa le re kgethetše dithaba tše pedi ge e le morena Jesu o ile a mo kgethela thaba ka e tee ge e le Mošeba a mo kgethetše thaba ka e tee mara ge e le rena ma Enosh ge e le nna Ntate Masedi o nkgethetše dithaba tše pedi ke ka moo re bonago go swanela gore ka dinako ka moka re mo praise ke ka moo re bonago go swanela gore ka dinako ka moka re mo tumiše bona re kgethetše lerato a kgethetše nnete jalo se re lego ka gare ga sona le kgono fa ke go bolela ka balatlhegi le go e bolela ka baipei ka gare ga dithuto tša ntate lefaseng mona re na le bao ba ipeilego bao ba ikgethetšego gore ke bona ba ntate empa go ntse go se bona ra boa ra ba le bawe e lego ba diabolosi bao ba kene go ka gare ga mosebetsi ona modimo empa go ntse go se bahlaudiwa empa go ntse go se ba kgethwa go ntse go se ba tlotswa go le ba lekgotla la diabolosi mme ba jwale ka bawe ka gare ga lengwalo le re tla mo lebala moo ke bao e leng gore ba tla fetšišwa ke bao e leng gore ba tla hlolwa ke bao e leng gore modimo tatešwa ba godimong o tla fetšiša ka bona gobane tla ba e le bao ba monyatšago bao ba sego ka gare ga mohlako wa gagwe bao ba itirelago boithatelo maphelong a bona mme o tla re bao go lego ba gagwe a ba kgolela lebala dithabeng tše di kgethwa e leng dithaba tša Enosh Global Holy Church gore ba tle ba kgone go phela ka lerato go swana le Baiseraele bao modimo a ile go ba kgethela naga ya Kanana naga ya dinosi le matswi mme lengwalong le re tlo go tsena ka gare ga lona le ile gore fa kgakololo yeo e tlo go kgona gore tsebiša tsela ya nnete le tsela e sengwe yona
ba etsa pele ba nnete ka mo gare ga ditaba tsa modimo ba ile go ba nnete le ba se go ba nnete ba ikaketse le ba ipei le ba bohle ka moka ga bona ba ba relate go le tsona ditaba tsona tšeo di fetsang go di bolela e fela wa le tlhogono le kwa tsebe wena o la go le tsebe ngwana ntate bula tsebe ya gago o tle o mamele lengwalo le tlo go le bula fa gobane le tla go tswela mogola le tla go fa se sengwe le tla go fa lesedi le tla go fa tšhireletšo o tla kena ka gare ga lephego le letona la modimo ona wa Adama, modimo ona wa Sethi, modimo ona wa Enoshi, modimo ona wa Ka, modimo ona wa Enoshi. Mo a ba ile go goditse pabalo go tse bophelo ka gare ditaba tsena gobane ke modimo wa lerato, ke modimo wa kgaogelo, ke modimo wa bophelo, ke modimo wa tsebe, modimo wa go tshwarela. Ke a go tsebiša ngwana ntate ke re go ka dira sebe kapa sebe kapa sebe e fela gona o sa tsebe gore ke sebe go ka kotama wa rapela modimo ona o tla go tshwarela tate šwa magodimo e fela go ka dira sebe o ntse o se tseba gore ke sebe le go ka kotama wa rapela o ka ikwa tshwarela go fihlelleng ge o tla fihla wa hlaloša pele ga motlotlo wa modimo jwale ka ntate Masetsi jwale a go wa ipolela gore ditaba tsena motlotlo wa modimo ba ka ge a le directly linked le modimo o kgone o tla go tshwarelwa go diragetse jwalo le ka nako ya morena Jesu go diragetse jwalo le ka nako ya bomoshe mo mosadi wa Mosamaria kra mosadi wa Mofarisei wa Sekhebereshe wa Sefero wa Seotswa a ile wa kwa gore kgoši morena Jesu o fihlile o dutse ngwakolaleditšwe for dijo ngwakong wa Mofarisei wa etše kwa Sekurana mme a bona a etagile mo mmeyong a ile go ikopelela tshwarelo godimo ga melato ya gago ya go Khebereshe ya bootswa ya bofelo bona alla a tšhollela megokgo ya gagwe maotong ya morena Jesu a ipolela melato ya gagwe ke mo a ile go a kgwetša tshwarelo a kgopelo a kgwetša tebalelo bona mohlang woo mme a ba ile ge a lebaletšwe ka go kotama maotoni a mohlanka wa modimo motlotlo wa modimo jwale ngwana ntate re ilo tsena ka gare ga lengwalo la rena ke mowe re tlo go kgwetša ditaba tsena ka botlalo ke mowe o tlo gore monagano o bo go kgopamile mme wa kgopolologa mme wa kgwetša ditaba tše ya ba ile ge e tla ba ile kgaogelo go tswa go ntate Šwa magodimo ge go tla ba go diragala jwale go wena e re pele tsena ka gare ga lengwalo la rena re kgopele go ntate Šwa magodimo gore diabolosi yo a emišitšego mosela wa gago wa go totoba yo a tseneletšego a kgaditlago maphelo a bana ba batho mo ditseleng tša mo mmušong wa ga borona wa South Africa ge a emiše gannyane gobane ge re lebetše tsela ya ka mo Limpopo go R71 tšatši ka tšatši go hlaga dikotsi ga se mo R71 fela le go R40 le botše dingwe mara kudu mo R71 re a e rapediša pele ga ntate o Šwa magodimo le ditsela tše dingwe ka moka ga tšona tša lefase la South Africa diprovinceng ka go fapana gore ntate wa ka wena modimo wa Enoshi wena modimo wa ka modimo wa Adama modimo wa Sethi ge gaogela bana ba gago diabolosi a se ke ya ba thupela maphelo a se ke ya ba tšea ka di-car accident gobane letšatši ka letšatši maphelo a bana ba batho ga kgaoga ke moo diabolosi a šomišago yona thulo yona yewe o šomiša sona sebetša sewe o šomiša yona tsela yewe ya di-car accident go thopa maphelo a batho bona ntle le go šomiša ela ya baloi ya mathasana a gago ya baloi ga jalo ga ketše ka maatla ka gare ga ditotsi tša difatanaga re kopa go menagane pele ga gago ntate pele ga sefahlogo sa gago pele ga dinao tša gago re re hle
re gaogela bana ba gago ntate mme ba utlwele botlhoko ba tshireletse ka mathata a jwalo kao gobane Sathane o emišitše mosela wa gagwe wa lešaša wa ba gapotša wa ba rapola jwalo ka serapolane o fetša maphelo a bana ba gago a gore ba tsebe le tšhabeleng go ntate o šoma godimo gore le tle le kgone go tša bophelo e tšwang ka gare ga dikereke tša di-stage dramas mo we go tletšego mmušo wa diabolos ka gare ga tšona mo diabolos a bušago mo diabolos a tšeago karolo mo a nago le maatla a 99% mme le ge leina le la ntate o šoma godimo ba tšhirela ka leina le la ntate o šoma godimo ke yona taba yona eo ile ya kwatiša modimo ga šala romela Enoši mo lefaseng gobane bona barongwa bala ba go rakwa le morwa Jesu ka kua ba go rakwa le Sathane ka kua le godimo ne ba re ge ba misleada batho ba mo lefaseng ba ba fa ditaelo di-instructions tša go rapela di-idols mme bona batho bao ba bitša medingwana ewe ka leina la modimo ke mo modimo a ilego a kwata a bona gore go a swanela re aromele morwa Jesu lefaseng gore go tle go be le kgakolologo e ba lekae kra a romele Enoši lefaseng gore a tla ba gakololo le go ba le go nna ngwana ntate modimo o nrometše ka lefaseng lela gore ke tle ke go gakolole gore wa tsebe monatsebe ke yo a tlo go phela ke wena o tlo go utlwa ditsebeng tša gago mme wa hwetša tharollo wa hwetša bophelo gobane ge go senke go ababana o tla ba ile ka bophelo bja gago le kotsing gobane diabolos o na le tsela tše dintšhi tša go le tshwara ye nngwe ya tše a le tshwarang ka yona ya mathomothomo ke bootswa bokhebereshe go tlhakanela mapai bofebe tlhakanela mapai le motho o se sego a monyala goba yo a se sego a go nyala and adultery ke weapon yewe morwa Jesu diabolos ya e šomišago to capture your life into his circle jwalo ngwana wa ntate ge ponologa phafoga e tšwa ka mo matsogong a diabolos e tšwa ka mo matsogong a bararore ba diabolos o bue ka mo tseleng e go swanetšego ke a gopola gore tsela ena e thata le morwa Jesu o kile a e hlaloša a hlalošetša barutiwa ba gagwe ka lengwe la matšatši mo a bego a tshwere morero ona wa dithuto tša ntate Yeshua magodimong a rapela go tletše mabothobotho a batho mme tulong eo tšatši lona lewe morwa Jesu o ile a utulla pele ga baruti ba gagwe gore le seke la bona mabothobotho a tletše go fa le tsebe gore le ge ba tletše jwalo ka mokgwa o baka goba bešo ga ba tlatše seatla seo se kgatselelang gore o tlo kwana le nna le lekgono ge ke re wena o ka mo lehlakore la diabolose ka maphelelo a o a phelago a go ganetša a go satanism a go ba against modimo goba o ka mo bophelong o ka mo tahlegong ya leadership yona eo ya mokgwa ona oo goba o ka mo tahlegong ya leadership yona ya mokgono oo ka gore diabolose go tswaletše mago o tlemme ka lešela le leso o go tlemmile ka a black cotton ye go tswaletše go sefahlego sa gago gore o seke wa bona tsela ke ya go rapediša ngwana ntate ke ya go rapediša ke bitša modimo wa ka modimo wa Atama modimo wa Sefe modimo wa Enoši le go modimo o tiele wa ka gore a o phafoše a go ntšhe ka gare ga morero wa diabolose a go ntšhe ka gare ga tahlego ena a go ntšhe ka gare ga tsela ye ya tahlego ka gare ga mmušo ona wa leswiswi a go buše ka gare ga tsela ye e maleba e le go tsela ya gagwe tsela ya nnete tsela ya lerato tsela ya sese tsela e sa go tšagalego ga bonolo
tsela e leng gore ga e kgotšagale ga bonolo wa letlhogonolo ge ditsebeng tša gago le kgono o theditše ditaba tše di jwale ka tše o kgontše dithulo tšole ka tše gore o kgone go gaogelwa gore o kgone gore bophelong ba gago o tle o kgone go hwetša tebalelo gobane modimo o rileng ka gare ga ona o a phediša modimo o rileng ka gare ga ona o bile wa bolaya e fela o bolaya ba go hloka tsebe mme o phediša ba go ba le tsebe ke ka moo ke felelago ke ganelela gore taba ena ya sebe yo a nagana gore re tletse ka maatla ka mothuko ya polao ke ya go gakolola ke re tletse ka maatla ka gare ga bofebe ka gare ga sekeberese ka gare ga botswa ka mogare ga polao ya tlala ka maatla gobane modimo ka go yena wa bolaya le go phediša wa phediša nna o nyaka go ntlhaloša gore modimo ga a bolaya go dirile sebe goba o nyaka go ntlhalošetša gore mašole a modimo a bego a ba romela gore ba hlasele ditšhaba tše ditšego ba tsamaya ka dipere le boene ka moka le marumo le boene ba rometše ke modimo ka taelo yago nna e be le ge ba di a sebe bona ge mašole a mmušo o le gona wa South Africa ge ba go tšhireleditše kwa melelwaneng ba bolaya ba o e lego gore mohlwo mongwe ba leka go šwahla goba ba leka go tla go kasela bona ge ba tla ba dirile sebe ga ke dumele sebe e fela ke wish ya motho mang kapa mang ntle le yo a ka ba go šetše a thupile ke diabolosi ntle le yo a ka ba go šetše a thupile ke diabolosi go jwale ke bolela ke pesi ke o mo ba e le gore diabolosi e se a ba thope ka re ke takatso ya bona ya letšatši ka letšatši gore ba se ke ba bolaya e fela wa kgonega wa no bona o bolaile e le ge wena go wiša gore o se ke wa bolaya jwale ke ka moo o tshwanela gore o rapele ka dinako ka moka ngwana ntate gore diabolosi a se ke ya go bitša a go biletša ka lešakeng la gagwe e fela ga o bolaile o bo di tšhireletša bophelo ba gago go ya ka kwešišo ya ka ga se sebe gobane bo tšhireletša bophelo ba gago o le mo kotseng le go ya ka mmušo wa South Africa ge o ka bolaya motho o mo thuntšha a dino fa motlhala ka go mo thuntšha e le ge le yena a be a nyaka go tsentšha bophelo ba gago kotseng gwa ba le exhibit goba bohlatso joo ga ona molato gobane bo di-defender bjale ke ka moo ke rego taba tsena di batla kutlwisiso ditsebeng tša gago ge o ile wa utlwisisa ditaba tse hantle ke moo ke gore ga o mametse ditaba tsena puo ena ya kena ditsebeng tša gago ka moo go tshwanetšeng mme wa tla wa feleletša o tšhentšhitše o kgethegile go le wena mokgethwa jwale ke ya go kopa ngwana ntate ke re ka gare ga lengwalo le lekgone re ya go tseba ka batho ba manyala re tseba le moo modimo a ba feleletšago a ba beile gona re ya go tseba ka tsela e ntle e re tshwane go šala morago re ya go tseba ka baepei re ya go tseba ka bao e leng gore ba claima bao e sego ba tlotswa ba modimo ke ka moo ke re go bula ditsebe tša gago ngwana ntate o tsene le nna ka gare ga lengwalo le re ya go kena ka gare ga lengwalo la rena ngwana ntate ke ya go kopa hle bula ditsebe lengwalo la rena la lekgono le kry-ega mo go Mika ba bangwe ba re ke Mmikia ke ya gopola kua ga gešo kua ga sekororo ba gona ba babedi ba bararo ba ba fele leina le la Mika e fela ba re ke bo Mmikia ke thoma go lemoga gore leina le la Mmikia le re tswa mo ga Mika thoma go lemoga le kgono jwalo Mika lengwalo la rena ke tlhaloša go tswa ka mo go Mika e tswa ka gare ga Mika wa boraro Mika 3 ro tsamaya lona from verse 1 up to 12 ro le tšea ka mogare ga Bible Mika 3 from verse 1 up to 12 Mika 3 from verse 1 up to 12 Mika 3 from verse 1 up to 12 go fe ke fetša go bala mo le ngwana tsa o tšee Bible e palele lona lengwalo lewe
o ipalele sona scripture sewe ka boena gore o kgone go tla go itseba se le go nnete le se se go nnete. Lengwalo la rena hlogo ya lona e balega ka tsela ena. Bogolo le baprofeta, bagolo le baprofeta ba tlotlwa, bagolo le baprofeta ba tla otlwa. Ke dumela ke re ntheditše ngwana ntate. Bagolo le baprofeta ba tla otlwa. E sa le dinyane tše di bona go di direga go tloga mola mmušo ona e noše o thoma go implementiwa. I have delegated especially for that. I've delegated especially for that. Well, for that reason, ke ka moe le bona go diragala tše le di bona go diragala tše tša go fetšišwa ga mebušwana ya go se reke selo, tša go fetšišwa ga mebušwana ya go se reke selo. E re ke boele moragonyana ke re le mo go nna ke ke sa le lesea, diabolo se o ntšhitše mašole a gagwe gore ba tle ba fetšiše bophelo ba ka. Go swana le ka nako e nela mašole a etšwa gore a fetšiše bophelo ba bona le so e jwa kgoši moše mo motswadi wa ka a feleleditše go a bona baloi ka mahlo a gago with her own naked eyes. Ba nametse dipudi go le mašabašaba, ba tlile ka lapeng ba rarela le ntlo. Nakong ya ge ke be ke le difateng ke bašwa, mme ditaba tšena o di tšhie ka gare ga testimony ya ka mogare ga YouTube o lebelele my first testimony. Ke tshepa gore file ya gona is entitled my first testimony. Ke dumela jalo ke motho go kgotsa ditaba tše le ge e le gore ga nako ngwe ka fela ke ditsopola mo gadimo ga dithuto tša ka, ke ditsopolanyana gannyana mola le mola, ke ditsopola mola le mola, ke di tsentšha jalo. Ga go a ka go a felela ka morena Jesu jwa ka ge go ile go a thoma ka moše gore diabolose a romele ba gagwe gore ba fetšiše ka bophelo jwa batlotswa ba ka rena batlotswa ba modimo go tlogeng bonnyaneng jwa rena. Le ga jalo ga se ke ka go botša gore go tla ba go feleletše ka nna na, mara e fela puela ka gare ga bona ba babedi bao e leng gore diabolose ba nyakile go fetšiša ka bophelo jwa ka ke sa le lesea. Ditaba tšeo tla di hwetša go ka fela o tsena ka gare ga YouTube, ka gare ga Twitter, ka gare ga Facebook, kudu ka gare ga Twitter, ka reka godimo ga YouTube o tla hwetša ditaba tšena. A re utlwe lengwalo la rena le re ka le tlhaloša le re keng. Hlogo ya lengwalo e re bagolo le baprofeta ba tla otlwa. Anke le thetšeng lena bagolo ba Jakobo, anke le thetšeng lena bagolo ba Jakobo, lena babuši ba moloko wa Israele, lena babuši ba moloko wa Israele. A ga se lena bomatsebe ba moahlolelo, a ga se lena bomatsebe ba moahlolelo, fela le ba hloya bolo, le ba rata bobe, le ba hloya bolo, le ba rata bobe, le bua batho letlalo, le ba ebola nama marapong, ke bolena ba le jago nama marapong.
ke bolena ba le jago nama ya setšhaba sa ka, ke bolena ba le jago nama ya setšhaba sa ka, ke bolena ba le jago nama ya setšhaba sa ka, le se khumula letlalo, le roba marapo a sona, la rathela pitšeng, sa etša nama morusing. Bona fa go bolela Modimo ka sebele, o bolela le badiradibe, o bolela le baarugi, o bolela le balatlhegi, o bolela le bawe ba tsamayago ka tsela e sego yona, bao ba mo direlago diphoso, e lego bona ba ka mo a filego mohlala ka setšhaba sa Jakobo, setšhaba sa Baiseraele. Bona bao e bego le ge ba dia boithatelo, ba dia bolatlhegi, o fitlhelela ge a tlo ba tšea ba abela matsogong a Farao, a boa ya bantšha matsogong ya Farao ka moše, ka kgoši moše. E be le ge ba be ba dia thogako pele ga Modimo, e be le ge ba be ba dira tše di sa swanelang. Ke bao Modimo a bolelago ka bona o fitlha mo temang e re badileng go tloga verse 1 up to 3. Ge tswela pele mo go verse 4, jwa ka ge tlhaletšo re tloga verse 1 up to 12. Ge tswela pele mona go verse 4 ya re, mohla ba tlogo tsoša mantšu ba llela morena, mohla ba tlogo tsoša mantšu ba llela morena, a ka se arabe, mohla o o tlo ba gerula, ka ge mediro ya bona e le ye mebe, Jwalo wena ngwana ntate o leng gore o tswela pele o dia sebe, o e re ke tla re ge ke lapile go dira sebe, goba ge ke lapile go tšola, ka ba ke sokologa ke ya kerekeng, o tla re ge o thoma o retologa gore lebelela Modimo, ya ba e le ge a go gerula, ya ba e le ge a sa nyake go thetša sewe o se kgopelago go yena, ya ba e le ge a sa nyake go mamela kgopelo ya gago, gobane o le modiradibe. Ke ka moo ke rilego ngwana ntate o seke wa emela letšatši la mafelelo wa re nna ke a bona ke ilo a hlolwa ka morago ga lehu, o tsebe gore kahlolo ya gago e mo lefaseng mo. Ke ka moo morena Jesu a ile go a re tlogelang bana ba tle go nna, gobane mmušo wa magodimo kwa bona bana ga se ba tseba sebe, bana ga se ba tsebe kgopišego. E fela ga bolele ka yola wa gago ngwana yola motho go namela lebotlo, go pharana lebotlo e sa le seana. Ke bolela ka ngwana yo a belego ka mokgwa maleba, yo a senkego a rutswa go pharamela lebotlo e sa le lesea. Ba jwalo ka bawe ke bao ba senago le sebe pele ga Modimo, ke bao morena Jesu a rilego ba tlogeleng ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo kwa bona. E fela nna le wena bao re phetšego mengwaga e mentši ke ka lehlogonolo ge re ka ba re e phetše ka fase ga pušo ya Modimo, ka fase ga pušo yo maatla. E fela ge ka ba e le gore re phetše mengwaga e mentši ye, re hlankela diabolose, gona re ba madimane, re ke ra ipitša ba mahlogonolo ra re ba lehlogonolo bane Modimo re file matšatši ya go phela a mantši, gobane go tla ba go bontšha gore go pheleng ga rena gakatše ka bontši ke moo re kgoditšego monyetla wa go ikgobakaletša melato le dibi tše dintšintšintši. Jwale ka dinako ka moka ngwana ntate, phela ka gare ga mmušo wa Modimo, phela ka gare ga tsela ya nnete, phela ka gare ga tsela e sego ya tatlhego. Re tšwela pele lengwalo la rena ngwana ntate mo go verse 4, re tšwela pele. Mohla ba tlogo tsoša
bohla ba tlo go tsoša bantšu ba llela morena a ka se ba arabe mohla o tlo ba gerula ka ge mediro ya bona e le e mebe. Morena o boletše a e ra baprofeta, morena o boletše a e ra baprofeta ba go fora batho, morena o boletše a e ra baprofeta ba go fora batho ba ka, morena o boletše a e ra baprofeta ba go fora batho ba ka, ba e rego ba neetša go iša ka menomo, ba rego ba neetša go iša ka menomo, bao ba rego khutšo, go bao ba rego khutšo e a sa ba fego sa go iša ka ganong, e a sa ba fego sa go iša ka ganong, yena ba mo epela dira, yo a sa ba fego sa go iša ka ganong, yena ba mo epele dira, yena ba mo epele dira. Wona molato wo le tlo tlelwa le bošego le bo senago pono ka ona molato wo le tlo tlelwa ke bošego jo bo senago le pono. Bona ge le tšwela pele le dira dibe le tlogela magala a mokgwelere godimo ga dihlogo tša lena, gobane le tla otlelwa godimo ga melato ya lona, le tla otlelwa godimo ga melato ya lena ka moka ga yona, le ke la ba batoka ge ba ka dinako ka moka lena le bomenemene go le lena ba dira lekgopo, modimo a keke a le lebelela le ge le tla go yena, o tla le getsula ka mahlo ka leihlo la gago, o tla le ngala. Mme ge le dira jwalo le dira bokgwelekhwile le tsona bošaedi bowe, modimo o tla le hlokiša le bošego bo o tlo go hloka pono ka wona molato wo. Okay, e sa a re thome ko morago ya re morena o boletše a e ra baprofeta, morena o boletše a e ra baprofeta ba go fora batho ba ka, morena o boletše a e ra baprofeta ba go fora batho ba ka nna Tate Masetse Mainoši, morena o boletše a e ra baprofeta ba go fora batho ba ka. Yes, of course, ka ra dikereke ba go tla go testa le ba go loya ba no ba bona ge nka kgotsa sebaka ke tlatla ka go fa bopaki bowe jo modimo a mpoditšego ka bona batho bao ka le ka gara dikereke go ye ke bego ke tsena ka ga yona maloba IPAC na Magale branch mo go bontšhitšwego a mpontšha baloi ba e go tsena le bona kereke ba šetšego ba tlogile ka lefase lena, modimo a mpontšha a re batho ba ga ka ba amogela ka legodimong gobane be ba loya, a re mo gare ga bona a mpontšha e mongwe gape a re yo a tšea le batlogolo ba gaga ba bjang ba babedi a re ba sa loya ba. Jwalo mo se se bolelago mo go gore ge le ka direla modimo dibe e a sa fego sa go iša ka ganong, yena ba mo epela dira, go ira gore wena o sa kgoneng go fa ba maatla dijo, wena o sa kgoneng go batisa, wena o sa kgoneng go ba reka, bophelo jwa gago bo mo kotsing, bona bala ba bamenemene bala, wena o sa kgoneng go ba jiša, bophelo jwa gago bo mo kotsing. E fela ge ba dira melato e jwale ka yewe, modimo o tla ba hlokiša le bošego ba go hloka le pono ka wo molato
ka ona molato le tlotlelwa ke bošego bo senago pono le tlo wela ke leswiswi le senago profeto banoni bao ba tlo dikelelwa ke letšatši mme mosegare o tlo ba fifalela banoni ba tlo lewa ke dihlong didupe di tlo šegama didupe ke disankoma bona bantate didupe di tlo šegama bohle ba tlo iša atla diledung bohle ba tla iša diatla diledung ba tla makala ba bona ge motho a thoma be ya seatla mo seledung o bontšha go makala bohle ba tla iša diatla diledung ge phetolo ya modimo e se gona ke ka fao ngwana tate go goeletša go kere o seke wa dira dibe o e re nna ke tlona ka kgopela tshwarelo ka pele ga modimo ge ke lapišitše ko melato e yaka gobane o tla ba o e dira intentionally ke ka moo modimo a tlogo go ngala ke ka moo ke tlhalošitšego le mathomong kare ge o ka dira molato o sa tsebe gore ke molato ga o na molato ga o na sebe pele ga modimo ka kota motla go tshwarela e fela ge o ka dira molato o o dirago intentionally gona o tsebe gore modimo a keke a go tshwarela go fitlhelela go tla kotama pele ga mohlanka wa gagwe motlotswa wa gagwe wa epolela ke moo o tlo go tshwarela ke ka moo lengwalo la rena le ka go tlhaloša seo gore le ge o ka re o beya pele ga modimo o tla no go gerula ka leihlo wa re o dira enenene a keke a ba go mamela a keke a ba go fa dikarabo godimo ga bošaedi jo o tla ba go bo dirile jwa go te kgantšha le go te phina ka sebe ka nako ya gago ya bophelo jwale ngwana ntate e re ka gare ka bophelo bja gago o re 99% o itsentšhe ka gare ga modimo ka gare ga bophelo bja modimo o seke wa pretenda o seke wa ba moikaketše wa swana le yola a yago le rena ka kerekene motho mongwe a ba apara le rena uniform ya kereke e fela ge a etswa a apla uniform a fofa a tšama a loya batho ya ba ile ge mosegare a file le rena go bonala gore ke ngwana wa modimo a go seke go a ba jale go wena ngwana ntate ke šetse ke tlhalositse gore batho ba ba jale ba gona le modimo ntsebišitše ka ga bona mo go branch e ke tswago mo go yona ba bararo ba ba le go ba le gona mo branch ye babo banoni ba tlo lewa ke ditlhong didupe di tlo šegama bohle ba tlo iša atla diledung ge phetolo ya modimo e se gona ge e le nna ka kgonthe ke tletše maatla a moya wa morena ge e le nna ntate Maseki ka kgonthe ke tletše maatla a morena ke tletše maatla a moya wa morena ka kgonthe ge e le nna ntate Maseki ke tletše maatla a moya wa morena ke filwe kahlolo le bogale jwa gore ke botše Jakobo phapogo tša gagwe ke filwe maatla le bogale jwa gore ke botše Jakobo phapogo tša ke filwe kahlolo tshwarele bana ba ntate network ya re tshwenya e fela e kgaola go tloga mola re thoma go mo e tšama e kgaola e tsene le tla re tshwarela ga se rena bana ba ntate ke diabolo seo le ka gore kgaola ka gare gore re se ke ratara tsena ka gare
ke filwe katlholo le bogale ke filwe katlholo le bogale jwa gore ke botse Jakobo phapogo tša gagwe Israele ke mmotse dibe tša gagwe Israele ke mmotse dibe tša gagwe o se ke wa lebala ngwana ntate gore Israele le Jakobo ke motho ka o tee o se ke wa lebala ngwana ntate gore ge Israele le Jakobo ke motho ka o tee mme Jakobo ke leina la go la mathomo mme la bobedi o filwe la Israele a lefa ke modimo gobane o ile a tlhakana le modimo fela ka seopego sa motho a lwa le ena mme morago ga ntwa ewe modimo a mmotša gore tseba gore go tloga le go leina la gago ga sa lwela Jakobo ko ena Israele e ra gore go lwa le modimo jwale yena Jakobo yo le go Israele nna ntate Maseti ke filwe maatla le bogale le katlholo ya go mo tsebiša ka gare ga mabošaedi ya gagwe ya go mo tsebiša ka gare ga phapogo ya gagwe ya go mo tsebiša ka gare ga timelo ya gagwe ya go mo tsebiša ka gare ga mabošaedi a gagwe ga se nna bana ba ntšatši ke lengwalo la Mika 3 ge e le nna ka kgonthe ke tletše maatla a moya wa morena ke filwe katlholo le bogale jwa gore ke botse Jakobo phapogo tša gagwe Israele ke mmotse dibe tša gagwe anke le thetšeng lena bagolo ba moloko wa Jakobo anke le thetšeng lena bagolo ba moloko wa Jakobo lena babuši ba moloko wa Israele lena babuši ba moloko wa Israele lena bailabolo bamenetša tuko lena bamenetša tuko anke le thetšeng le aga Sioni ka madi Jerusalema le go aga ka bokgopo le aga Sioni ka madi Jerusalema le go aga ka bokgopo bagolo ba gona ba buša ka go bona tsoloke bagolo ba gona ba buša ka go bona tsogo le kubong bagolo ba gona ba buša ka go bona tsogo le kubong bagolo ba le kubong bapirisita ba gona ba ruta ba bona moputso bapirisita ba gona ba ruta ba bona moputso baprofeta ba gona ba rekilwe baprofeta ba gona ba rekilwe le ge go le jwalo ka ge ke tlhabišitše batho ba ba ntate ka re le tshwarele network ya kwa le kwa fela a re tsweleng pele ka leeto re se ke ra swana le Baiseraele ba ile go ba fella moše pelo ba thoma go morogaka mo tseleng leetong la bona le lena le se ke la nrogaka ke a tseba le šetse le thome go nrogaka le se ke la mphelela pelo bana ba ntate nna ke morumiwa ga bolawe ene ebile morumiwa ga fete yo a morumilego jwalo le se ke le kgona tla mpitšala re jo ntate Maseti ke modimo ka sebele ga se nna modimo ke yo a nrumilego nna ke motlotswa wa modimo ke yo a nrumilego e fela le ka nako ya Enoshi le ka nako ya Enoshi ba Heberu ba bušetse morago ka baka la mediro ya gagwe e mebotse
ka baka la thušo e ba e hwetša mo go yena ba ile ba feleletša ba bangwe ba mmitša modimo e fela ke dumela gore e ba sa re gore ke modimo literally e be le theto ya gore ka mo ba thušang ka gona go bontšha gabotse gore ke letsogo la modimo le malobanyana mo ka morena jesu baiseraele ba ile ba feletša ba bitša morena jesu bja tekilego over mo go moše gore ke modimo bjalo le go nna mohloo mongwe ge go ntše go ya pele ba bangwe le ka tlalampi tša modimo e fela le seke la tlalampi tša modimo e le ge le mina le mpitše modimo e le ge e le theto e se ka mokgwa wa literally gore ke nna modimo gobane ga gona modimo wa go ja bogobe ga gona modimo wa mo lefaseng mo ga gona modimo wa go ja bogobe modimo o le ka legodimong e fela ka dinako ka moka modimo o tla romela batlotswa ba gagwe go swala le ge bathomone a thomile jalo ka motlotswa wa gagwe wa mathomo enoši ya thomego ka ena gore ma mo lefaseng o tla ruta dithuto tša gagwe tsa legodimo a di ruta mo lefaseng a re tswele pele le ge go le jalo ba ithekga ka morena le ge le jalo ba ithekga ka morena bona ba dira dibitše ba dira dibipa ba re ka kgonthe morena o na le rena ba re ka kgonthe morena o na le rena bona ngwana ntate ga bolele se se tswa ka gare ga tlhogo yaka ke go balla mangwalo a le go ka gare ga buka e ka mo gare ga Mika wa boraro verse 1 up to 12 Mika 3 verse 1 up to 12 Mika 3 verse 1 up to 12 ba re bona ba itaketše bawe bona baruti bao ba go ruta ka go nyaka gore ba patelwe ba khotse disalari bona bagolo bawe ba ngwapo ntlo ya Jakobo ba ba ikaketše bona bawe ba sa nyakego go ahlolwa ba sa nyakego go šupetšwa nnete bona bawe ba ntši ba ithekga ka modimo bona bawe ba hlakane go le ba profeta ba maaka bona bawe ba na go le ba priestita ba go nyaka gore ba patelwe ba rute ka baka la moputso bona le ge go ntši go le jalo ga ba ipone ba latlhegile bona ba santse ba ithekgile ka morena wa ka ba santse ba ithekgile ka yena ba santse ba ipitša gore ba mo tseleng ya nnete ba santse ba ipitša gore ba mo tseleng ya nnete ba santse ba ipitša gore ba itshwere tsela ye gantši e le ge e le ba ikaketše gantši e le ge ba iphatlha ka lephego ga se nna ngwana ntate bala mo Mekia 3 verse 1 up to 12 Mekia 3 verse 1 up to 12 a re tswele pele lengwalo le ge go le jalo ba ithekga ka morena ba re ka kgonthe morena o na le rena re ka se wele ke bošula ka kgonthe morena o na le rena ba re jalo go ntše go le batho ba go dira ditaba tše se go tšona ba sa tshwara tsela ya nnete le go le jalo ba re ba thekga ka morena ba re ka kgonthe morena o na le rena re ka se wele ke bošula ka wona molato wo wa lena Sioni ka kgonthe bana ba ntate ke šetse ke tlhalositše ka re le kgole Satane o re dutše mapudula le kgole Satane o re tswere hai man a nyake gore re fihle Kanana ga nyake gore fihle mo ngwapong mo ntlong ya dinosi le mamapo ya dinosi le masu o a putla-putla ka gare ga rena wa bona o putla-putla bjale ka batho ba bomme wa bona batho ba bomme ge le ka gare ga phuthego o no kgotsa ba kgona le go putla-putla mo gare ga bontate mo mara ntho ena ya makatša ga se gantši o ka bona ntate a kgona le go putla-putla mo gare ga bomme le ge go ganeditšwe go bona ka gare ga dikereke tše dingwe ba ganetša gore ntate a swana gore a tsene mo gaufi le bomme ka Sioni ba ganetša le ka kwa go IPAC ya kereke ya go tswa mo bona ba ganetša le gana ka mo inoši go jwalo bona gore ka soke
ka lebala go tsebisha gore IPAC e tswetse ke ZCC and Inoshi Global Honest Chancellor ra tswetse ke IPAC jwalo molao go sa le ka o tee bona ka mo le rena ga re dumeleng mme a dula pleke ka etele bontate mara go ntse go le jwalo o lo bona go mme ba ntse ba putla ka bogare ga bontate ka mo ba putla ka bogare ga bontate ka mo he go etsagala eng bona Satan o etsa mosebetsi wa bomme today o etsa mosebetsi wa bomme Satan o re putla ka gare o a re kena o re dutse mapudula bona modimo ona re leng ka raena o ka godimo o phagamile o ka godimo ga diablos a ke a re kgona re ilo tsamaya re ilo fika mafelelong a leeto le re tla ipona re fitlhile maswing a dinosi monageng ya maswing a dinosi le mamapo a dinosi le masu gona kanana nna re o fitlha jwang ka tsebe mme ge tsebe ka e utlwile wa tsamaya ka tsela yewe lengwalo le re letšang ka gona wa tsamaya ka tsela yewe ntate Maseti a re letšang ka yona motlotlwa wa modimo morumiwa wa modimo bona mangwalo a ge re a bala re kgopela ga modimo a re fa mangwalo a mme ra re ge re phuthula ra tsena ka re ga ona mme ka nako e nngwe modimo o tla bo go nna ka dipono ka division a mpha ditaba nako ngwe a nkgetha le mangwalo bona ge le badira dibe le tla tlhoka le bošego jo botee jwa go ba le pono le tla tlhoka le bošego ka botee jwa go ba le pono le ditoro ke dilo tše pedi tša go fapana e fela le ditoro ga tša phošagala gobane le ka gare ga Bible na le ditoro tšeo e le gore be di kgwetšagala go bana ba modimo ebile go e na le bahlaloši ba tsona e fela ga jwalo re bolela ka dipono re bolela ka division ka di-consultation bona nna modimo o ke le ka raena consulta le nna ka dipono nako e ntšhi ka dipono ge nka no tshwara ke borokonyana ganyana le ge ka sebe le bošego le mosegare ka no dula ka tshwara ke boroko o thoma go bolela le nna o mpha ditaba nako e ntšhi sego ka dinako ka moka nako e ntšhi mara tše dingwe o mpha tsona ke lebaleba mara tše dintšhintšhi o mpha ge nka ponya goba ka tshwara ke borokonyana le ge ka lebale bosese o tlo mpha ditaba ngwana ntate ga se nna moprofeta go botse gore baprofeta ba fetšitšwe ka nako e ka morejeso a fitlha ga se nna ke Zakaria gona ka moare ga Bible e palele ka noši Zakaria 13 verse 1 up to 6 Zakaria 13 verse 1 up to 6 mona re bolela ka bomenemene lengwalo la lekgolo re botša ka bomenemene le re botša ka nnete ye nyakegago le ka tsela ye re tshwanetse go tsamaya ka yona re le baetapele re le bagolo tsela ya nnete ga re utlwe re tswele pele ka lengwalo la ngwana tate ga re tswele pele le ge go le jwalo ba ithekga ka morena ba re ka kgonthe morena o na le rena re ka se wele ke bošula ka wona molato wo wa lena Sioni o tlo lengwa ya ba tšhemo Jerusalema e tlo ba mokgobo wa maswika Jerusalema e tlo ba mokgobo wa maswika mme thaba ya ntlokgethwa mme thaba ya ntlokgethwa ya ba thabana tša lerobo mme ge go direga jwalo se se tswelelago mo gore ge go direga jwalo modimo o tla tšea rena a re hlaola rena ba babe a re beela ka theko a re sefa mme go a re bao e le go ba gagwe a ba bea ka hlakoreng la gagwe mme a ba nešetša pula ya lehlogonolo a ba nešetša maatla le bogolo ba gagwe ke a leboga ngwana ntate ke a dumela gore o šerile le nna lekgono ka gara lengwalo lena jwa ka ga o šetse go seswetše re ke ra ya pele re tswela le wena o tla re sabathe latela boratsa ya wena ka gare tše tsohle ka moka o dikoile ebile o dikwešišitše ke dumela bjalo ngwana ntate ga re kene ka gare ga tate šoma godimong re kgopelele ditsela re laele jwa ka ge re thomele bjalo mathomong mo lebitsong la ntate morwa le mo a halelago modimo wa nnete modimo wa gagwe modimo wa bophelo modimo wa Atama modimo wa Sethi modimo wa Inoshi modimo wa ka
re a go kgopela ntate re fe bophelo le gago le tšhireletso ya gago gore dithuto tše ke di file go bana ba gago moo ka moka ga tšona di tsene ka gara megopolo ya bona di tsene ka gare ga dipelo tša bona mme di age e be tše di tlogo ba fa bophelo jwa nnete mme gore manyala le diaboloso ya tseneng ka gare ga maphelo a bona a tswe a rwale merwalwana yagwe a tswe mme e be le ge ya kgaogane go le bona go tloga motsotsong wona e be le ge ya kgaogane le bona go tloga sateng sena gobane wa gago morere kwa go ba timetša jalo ge a tsene ka gare ga timetšo ye ke mo swantšha le motho ya tswa go dia shopping ka kua gare ga grocery shop ge a ka re aro le teen staff tša gagwe a hlaetse troli ya go tšhofa a di lekeleditše a itše ka re ga se tše dintšhi ke tla di lekeletša ka re ke ya koloidi goba ke ya taxing mme plastic yela ya phatloga ka mofase ka teen staff tša wela fase yona plastic yela o ile o e lahla kua a goma ya reka e nngwe a boa tšhela teen staff tšao ka gare a tšwela pele ka leeto le go wena go jwalo ge satane a go šomiša jwalo ga a feditše ka wena o tla go tšea go lahla kua go bontšha gore sephokophoko e ba go šomiša o feditše ka wena o tla tšea go lahla kua o se ka wa dumela ngwana ntate o šomiša ke diabolose lebitsong la ntate morwa le mo e halelang amen ke a leboga bana ba ntate